Kadam nanglitum Karbi. Pronunciation ke Karbi plo, but aletar ke English alphabet use. India long kapra ka tribes do piglang like Assamese, Adivasi, Bengali, Manipuri, Kuki, Mizo, etc. Assamese they have their own written script. Amithang alphabets do. Bengali tumta amithang written script do. Metis tumta do. Lapen ke Tamil, Urdu, Hindi do piglang. But itum Karbi tumke Roman script English alphabet si enrong. Nalibahan message people tangte English amek si tokji. Lasi Koson lo. Comment tu si Karbi tum Roman script use pangcheng lo. Lasolam most of the Karbi people penang Karbi atum chini nilang. Athe laso history ke than pon lapen ke phurki mo ke tok pon ke will at loson. Ne perakleng atum ta kachini ne tum do piglang. Lapen akibi tum ke anso se si chini ne thong ong po. Lasi laso video ke nan tum phat important pic. Laso video nan tum skip ke papa pipin pen kilang paju se ke me. Tang te laso video le pangcheng lo na. Northeast long Penangan attracts the Khasi, Garo, Kuki, Assamese, Karbi, and many others. Penangan attracts tumke alang tum alam alun tumuhahata amithang script orally pesipang chopon bomlo. Cita India independence long le aprang penta Karbi atumke Roman script pensi researcher lapen anthropologist atumta tokpon bomlo. Ne ka research kiri atengke American Baptist Mission. Areng kilok atumsi Karbi language Roman script and tokpon pon. Laso missionaries tumpensi 1903 hut first Karbi newspaper nanglang lo lake bilta po. Laso newspaper nonta dulang ne avelo ne seme alang tumsi nang pangcheng lo Roman script ang kitok pensi. Lapen ke 1904 hud English Michael Dictionary putame alang tumpensi nang publish lo. 1947 India got independence from British rule. India tum independence long adlo. Lapen ke 1959 hut KSA Karbi Student Association tume nangseng lo. Laso phi 1960 Assam government pen Assamese official language chirapon delo Assamar lo. Karbi tumanta Karbi language ke Assamese pen sitok nang po. Laso chidon thek pen autonomous district council under 6 schedule area akhai tum lapen ke KSA tum protest lo Assamese official language puthak. Ponta Assam government tum kroi krede. Ladakh pen si nonale tum ning ki dog ning ka the ke support political party APHRC se me amhanang theklo. Laso party non het si kang tang lang pot pinang antum ke non het si nang kiklang lang kitin. But laso APHRC la ke 1960 hut pen si nang kiklang. Laso phi 1964 Roy Inghi alang tum pen Roman script implementation committee puseng pen chesong pon wang bomlo. Roy Inghi kuma lopte la ta chini ne bang do piglang. Lasi la solamang ke molas ki jut palong le chithandona. Back to the point 1974 labang sonikan hur helop pinangan anok be Roy Inghi tumpan jail thapon lo. Ladet pen ke lasonikan masi Karbi tum ka song pon Roman script ke tok ponlong a hukum seme long ponlong ke. Lasinon puta Karbi tum ke English alphabet Roman script si tok pon lo. Jong si hasuhut ka song ave prutanter Karbi tum ta non pu ke Assamese ta pen Hindi pen si tok ponang po. KYF Karbi Youth Festival hut Karbi Anglong Live kat news tum arjupon pon Roy Inghi kumat lopu. Roy Inghi la ke 1974 hud Roman script ki palong bang phu. Roy Inghi la pen arisang hutum jail dobom husi Karbi culture pangching thurang po pangtang po pensi. Jail jog that pen ke 1974 Karbi Youth Festival se pangcheng phidlo. Karbi club rong ni hang long. Lasinon puta KYF dobom lo. Roy Inghi kumal lo putang te KCS founder pu hen lo. Lasi Karbi jutang song amai pu ke manceng bang kumat iklo Roy Inghi. Ahok no lang ligi po. Karbi jutang song ke manceng amai pu ke Roy Inghi. Lasi Roman script a history ke nangli peneli chokalin nangli sumar alopen kaprek tumha anta ke than pachini nangji kenangsot. Lasi pinebdo ke lansi kang tom polo. Thank you so much. Bye bye. Kardom.